パソコンが壊れたとき、どのくらい時間がかかりますか？修理が進んでいるところなので、もうすぐ終わりますよ。この修理にどのくらいの費用がかかりますか？その修理は1万円くらいです。見積もりをお願いしたいです。見積もりを準備しますね。支払い方法を選びます。カードで支払うことができますよ。先週もカードで支払いました。毎回カードで支払えますよ。いつもカードが使えるのは便利ですね。いつもご利用いただきありがとう。修理についてはいつでも聞いてくださいね。何かあれば、すぐにお知らせしますよ。先日、修理が完了していて嬉しかったです。あの修理が早く終わってよかったですね。明日には修理が終わるでしょすでに何度も修理を完了しているので、明日には問題なく終わると思いますよ。う。先ほども修理が進んでいたところでした。修理が終わるのを楽しみにしています。1番、壊れる。このカップが壊れました。電話が突然壊れてしまった。そのおもちゃは簡単に壊れる。2番、修理。この時計を修理しました。自転車の修理が必要です。修理屋さんに電話してください。3番、費用。そのプロジェクトの費用は高いです。この旅行の費用を計算しましょう。家の修理には多くの費用がかかります。4番見積もり。1、このプロジェクトの見積もりをお願いします。2、修理の見積もりを受け取りました。3、新しい車の見積もりを比較しています。5番、支払い。請求書の支払いを忘れないでください。オンラインで支払いができます。クレジットカードで支払いを済ませました。6番、方法。仕事を効率的にする方法を教えてください。彼女は新しい勉強方法を見つけました。この問題を解決する良い方法がありますか？7番、利用。
新しいアプリを利用しています。図書館を利用する学生が増えています。このサービスをぜひご利用ください。8番。準備。試験の準備を始めました。パーティーの準備が整いました。出発の準備をしています。9番。完了。以下のタスクは完了しました。このプロジェクトの完了をお知らせします。レポートの完了には時間がかかります。10番。通知。通知が届きました。新しい通知を確認しましたか？携帯電話に通知が来ました。11番。費用。1、このプロジェクトの費用は高いです。2、費用を抑えるために計画を見直しましょう。3、旅行の費用は事前に計算しておきましょ12番。時間がかかる。そのプロジェクトは時間がかかります。料理は時間がかかるかもしれません。新しいスキルを学ぶのは時間がかかります。13番。選ぶ。赤い服を選びました。どちらのメニューを選びますか？慎重に選ぶことが大切です。う。14番。便利。このアプリはとても便利です。駅の近くに住んでいるので便利です。コンビニは便利な場所にあります。15番。知らせる。新しい住所を知らせる。会議の時間を知らせてください。彼に結果を知らせました。16番。終わる。1、宿題がやっと終わった。2、映画はもうすぐ終わります。3、彼の話が終わるのを待っています。17番。進む。計画は順調に進んでいます。彼は目標に向かって進んでいます。
話し合いがさらに進むことを期待しています。18番。期待する。これからの進展を期待しています。彼は結果を期待している。期待以上のものを得た。19番。ご利用いただき。ご利用いただきありがとうございます。ご利用いただき、心より感謝いたします。当店をご利用いただき、誠にありがとうございます。20番。問題なく。1、問題なく、作業が終わりました。2、新しいソフトウェアが問題なく動いています。3、問題なく、試験に合格しました。1番、形式名詞、時。The Japanese grammar term. 形式名詞。 Kaishiki meisure. Toki functions as a formal noun meaning time or when, often used to indicate a specific time or occasion in a sentence. パソコンが壊れたとき、どのくらい時間がかかりますか？ How long does it take when a computer breaks down? In the sentence, 時 is a formal noun used to indicate the time or occasion when something happens, connecting the preceding clause. パソコンが壊れた。When the computer broke to the main clause. 2番、時制、現在進行形。The Japanese present progressive tense 現在進行形。indicates an action currently in progress, formed by combining the verb's form with. いる、修理が進んでいるところなので、もうすぐ終わりますよ。The repairs are underway and will be finished soon. The present progressive tense 進んでいる。indicates an ongoing action, showing that the repairs are currently in progress. 3番、連体詞、この。 The Japanese word この is a demonstrative prenominal adjective used to modify a noun by indicating something close to the speaker. この修理にどのくらいの費用がかかりますか？ How much will this repair cost? The word この is a demonstrative adjective in Japanese, used to specify a noun. 修理。 Repair that is close to the speaker. 4番、連体詞、その。 The Japanese grammar term. 連体詞、 Renteishi refers to a class of words like, その。 which are pre-noun adjectivals used to modify nouns directly. その修理は1万円くらいです。 The repair costs about 10,000 yen. The word その。 is a renteishi, which is a type of word in Japanese that modifies a noun, functioning like a determiner to specify that or those in English, indicating something known to both the speaker and listener. 5番、関係代名詞、ところ。 The term ところ。 in Japanese functions as a noun meaning place or point, and when used with relative clauses, it can highlight the specific situation or aspect being described. 見積もりをお願いしたいです。 I would like to request a quote. The word ところ。 is not a relative pronoun in the sentence, 見積もりをお願いしたいです。 as it simply means I would like to request an estimate, without involving a relative clause. 6番。関係代名詞の。The Japanese 関係代名詞。 functions like a possessive relative pronoun, linking nouns to indicate possession or belonging. 見積もりを準備しますね。I'll prepare the estimate. The sentence 見積もりを準備しますね。
does not contain a 関係代名詞 relative pronoun or the particle. No. It simply means I will prepare the estimate. 7番、動詞、一段動詞。Ikiden verbs in Japanese are characterized by having a consistent stem that remains unchanged when conjugated, typically ending in eru or iru in their dictionary form. 支払い方法を選びます。Choose a payment method. In Japanese, 一段動詞。Ikiden verbs are a group of verbs that end in eru or iru in their dictionary form and are conjugated by removing the ru and adding various endings in the sentence. 支払い方法を選びます。Is the polite form of the Ikiden verb to choose, demonstrating its regular conjugation pattern. 8番、動詞、補助動詞。In Japanese grammar, 補助動詞。auxiliary verbs are verbs that follow the main verb to add nuance or aspect to the action, such as completion, continuation, or intention. カードで支払うことができますよ。You can pay by card. In the sentence, カードで支払うことができますよ。the auxiliary verb できます。is used to express the ability or possibility to pay by card, complementing the main action. 支払うこと。To pay. 9番、時制、過去形。The Japanese past tense is formed by changing the verb ending, typically from ます。to ました。for polite form or from う、to た。for plain form. 先週もカードで支払いました。I paid by card last week, too. The past tense in Japanese, as used in 支払いました。shiharai mashita, is formed by changing the verb ending to indicate that the action was completed in the past, similar to adding ed in English. 10番、時制、現在形。The Japanese present tense 現在形。expresses both present and future actions or states, often relying on context to distinguish between the two. 毎回カードで支払えますよ。You can pay by card every time. The present tense in the sentence 毎回カードで支払えますよ。indicates a habitual action, suggesting that payment by card is always possible. 11番、動詞、無意詞動詞。無意詞動詞。refers to Japanese verbs that describe actions occurring without the subject's volition or control. いつもカードが使えるのは便利ですね。It's convenient to always be able to use a card, isn't it? In Japanese, 無意詞動詞。muishidoshu refers to involuntary verbs that describe actions or states not controlled by the subject, like 使える。can be used in a sentence, which implies that the card's usability is a natural state rather than a deliberate action. 12番、動詞、5段動詞。Goden verbs in Japanese conjugate by changing the final syllable of their stem across 5 vowel-based forms. いつもご利用いただきありがとう。Thank you for always using our services. In Japanese, 5段動詞。Goden verbs are a category of verbs that undergo a series of stem changes across different forms, and in the sentence. いつもご利用いただきありがと The verb う。いただく。is a Goden verb used in its humble form to express receiving or benefiting from an action, often used to show respect or politeness. 13番、関係代名詞、こと。The Japanese term こと。 is a nominalizer that turns clauses into noun phrases, often used to express abstract concepts or events. 修理についてはいつでも聞いてくださいね。Please feel free to ask about repairs at any time. The sentence 修理についてはいつでも聞いてくださいね。does not contain a relative pronoun like, but rather uses について。to mean about or regarding, indicating the topic of the sentence is about repairs. 14番、動詞、意思動詞。In Japanese grammar, 意思動詞。volitional verbs are verbs that express the subject's will or intention to perform an action. 何かあれば、すぐにお知らせしますよ。If anything comes up, I'll let you know right away. In the sentence, 何かあれば、すぐにお知らせしますよ。the verb お知らせします。is a volitional verb. 意思動詞。
indicating the speaker's intention or willingness to inform someone promptly if something happens. 15番、時制、過去完了形。The Japanese past perfect tense 過去完了形。expresses an action that was completed before another past event. 先日、修理が完了していて嬉しかったです。I was happy that the repairs were completed the other day. The past perfect tense 完了していて。indicates that the repair was already completed at a point in the past, before the speaker felt happy about it. 16番。連体詞、あの。is a demonstrative adjective in Japanese used to modify nouns, indicating something distant from both the speaker and listener. あの修理が早く終わってよかったですね。It's good that the repairs finished quickly. In the sentence, あの修理が早く終わってよかったですね。the word あの is a renteishi, which is a type of word used to modify a noun, similar to an adjective, and it specifies or identifies the noun repair by indicating that it is something known or previously mentioned. 17番。時制、未来形。Japanese does not have a distinct future tense. Instead, context and time expressions indicate future actions. 明日には修理が終わるでしょ The repairs will probably be finished by tomorrow. The future tense in Japanese, as seen in 終わるでしょ often uses the plain form of the verb with to indicate probability or expectation about a future event. 18番、時制、現在完了形。The Japanese present perfect tense 現在完了形 expresses actions or states that have been completed at the present moment or have relevance to the present. すでに何度も修理を完了しているので、明日には問題なく終わると思いますよ。Since we've already completed repairs multiple times, I think it will finish without any issues by tomorrow. The present perfect tense in Japanese, as used in 修理を完了している。indicates a completed action with relevance to the present, showing that the repairs have been finished multiple times already and implying confidence about tomorrow's outcome. 19番。時制、過去進行形。The Japanese past progressive tense 過去進行形。describes an action that was ongoing in the past, using the structure テール。 form of a verb in the past tense. 先ほども修理が進んでいたところでした。Earlier, we were in the process of repairing it. The past progressive tense 進んでいた。in the sentence indicates an action the repair that was ongoing in the past, emphasizing its continuity or duration at a specific moment. 20番、動詞、自動詞。In Japanese grammar, 自動詞。jidushi refers to intransitive verbs that describe actions not directed towards an object. 修理が終わるのを楽しみにしています。I'm looking forward to the repair being finished. In the sentence, 終わる。is an intransitive verb, 自動詞。meaning to end or to be finished, indicating that the action happens by itself without a direct object. パソコンが壊れたとき、どのくらい時間がかかりますか？修理が進んでいるところなので、もうすぐ終わりますよ。この修理にどのくらいの費用がかかりますか？その修理は1万円くらいです。見積もりをお願いしたいです。見積もりを準備しますね。支払い方法を選びます。カードで支払うことができますよ。先週もカードで支払いました。毎回カードで支払えますよ。いつもカードが使えるのは便利ですね。いつもご利用いただきありがとう。修理についてはいつでも聞いてくださいね。何かあれば、すぐにお知らせしますよ。先日、修理が完了していて嬉しかったです。あの修理が早く終わってよかったですね。明日には
修理が終わるでしょすでに何度も修理を完了しているので、明日には問題なく終わると思いますよ。う。先ほども修理が進んでいたところでした。修理が終わるのを楽しみにしています。パソコンが壊れたとき、どのくらい時間がかかりますか？この修理にどのくらいの費用がかかりますか？見積もりをお願いしたいです。支払い方法を選びます。先週もカードで支払いました。いつもカードが使えるのは便利ですね。修理についてはいつでも聞いてくださいね。先日、修理が完了していて嬉しかったです。明日には修理が終わるでしょう。先ほども修理が進んでいたところでした。パソコンが壊れたとき、どのくらい時間がかかりますか？修理が進んでいるところなので、もうすぐ終わりますよ。この修理にどのくらいの費用がかかりますか？その修理は1万円くらいです。見積もりをお願いしたいです。見積もりを準備しますね。支払い方法を選びます。カードで支払うことができますよ。先週もカードで支払いました。毎回カードで支払えますよ。いつもカードが使えるのは便利ですね。いつもご利用いただきありがとう。修理についてはいつでも聞いてくださいね。何かあれば、すぐにお知らせしますよ。先日、修理が完了していて嬉しかったです。あの修理が早く終わってよかったですね。明日には修理が終わるでしょう。すでに何度も修理を完了しているので、明日には問題なく終わると思いますよ。先ほども修理が進んでいたところでした。修理が終わるのを楽しみにしています。